Après 4 ans de carrière, le Juke a droit à un restylage. Le style extérieur, l'un des principaux atouts du Juke, ne bouge pratiquement pas et il garde sa gueule terrible, même si le bouclier est nouveau, de même que la calandre, et s'il peut désormais recevoir des feux au xénon et des feux diurnes à LED. Parallèlement, Nissan a décidé de jouer la carte de la personnalisation avec des touches de couleur placées par exemple sur les roues ou autour des phares. Sous le capot, un 1 litre de turbo-essence de 115 chevaux d'origine Renault remplace le 1,6 litre atmosphérique, mais uniquement en boîte manuelle. A l'intérieur, on retrouve la planche de bord précédente, toujours originale mais peu flatteuse. Les nouveautés viennent d'un toit ouvrant enfin disponible et la possibilité d'ajouter des touches de couleur comme ici autour des aérateurs. Le Juke reçoit également des systèmes de sécurité comme la surveillance des angles morts ou l'avertisseur de franchissement de ligne. L'autre nouveauté vient du coffre, auparavant gros point faible du Juke. Il passe de 251 à 354 décimètres cubes et revient à égalité avec celui du 2008 grâce à un plancher modulable et des formes redessinées à l'intérieur. Le petit 1,2 litre a un premier mérite, sa discrétion à bas régime et l'absence presque totale de vibrations. Grâce au turbo, le couple est disponible tôt et les reprises sont beaucoup plus faciles qu'avec l'ancien 1,6 litre atmosphérique, même si la boîte longue étouffe la bonne volonté du petit bloc. On apprécie la commande de boîte avec une course du levier assez courte. En comportement, le Juke est toujours assez ferme, peu sujet au roulis pour un engin haut sur pattes. Il est plus dynamique que les Captur et 2008, mais le Juke est également le moins confortable des trois en filtrage des inégalités. Par rapport au 1,6 litre essence de 117 chevaux qu'il remplace, le petit 1 litre de turbo se montre plus sobre, mais pas de beaucoup, seulement 0,2 litres de moins en moyenne selon Nissan. Cela permet malgré tout de passer sous la barre des 130 grammes par kilomètre de CO2 et d'échapper au malus écologique. Mais Nissan fait cher payer ses décilitres avec un prix en hausse de 1 400 € par rapport à l'ancien Juke. Certes, l'agrément de conduite est supérieur et l'équipement en hausse, mais la pilule est dure à avaler. Notez pour finir que ce 1,2 litre n'est proposé qu'en boîte mécanique, la boîte auto n'est disponible qu'avec l'ancien 1,6 litre.